Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan eene Wand. Hey, komt ran met mie! Hia räd wie äwa, woo wie kjennen met Gott derch daut Läwen ranen. Met junt es Eduard Giesbrecht. Ekj weet wohan. Welkom, leewa Frint. Welkom fa dit Program Ekj ran. Un welkom, Heidi. Dankscheen. Dankscheen, daut du hia bie best. Soo scheen, die hia to haben. Un von waut well wie vondoag räden? Vondoag well wie een bät räden, ooda sea väl räden äwa Simson. Wie haben ver een poa Moonat haben wie daut gaunze Buak von Rechta jeläst. Un dit wia een von de Sachen, waut ons aum dollsten aunräden deed, wia de Jeschicht von Simson. Wiels hee uk een junga Maun wia un noch nich befriet, ooda hee socht no siene leewe Fru. Un waut hee aules deed, doamet hee to eene Fru kjeem un woo Gott met am schaufen must. Un ons foll daut soo opp, un wiels wie uk met Jugendliche oabeiden un wiels wie uk noch Jugendliche sent, docht wie eefach, wie wudden mol een bät doaräwa räden. Waut en Rechta 14 jeschräwen steit, bat 17. Daut sent mau dree Kapitel. Un doa kjenn wie seenen, woo Gott met Simson haundlen mott. Jo. Soo, en Rechta doa en 13. Kapitel vesprakjt Gott opp eemol to Simson siene Elren, daut see woaren een Kjint kjrieen, wan de Mutta uk en Werkjlichkjeit niemols kunn een Kjint kjrieen, daut see wudden een Jung kjrieen. Un daut dis Jung sikj niemols sull de Hoa aufschnieden, daut wia een Vespräakjen, waut see met Gott wia, daut hee wia een Nazarener, daut wieren soone Menschen, dee muaken Vespräakjen met Gott un daut hee niemols sull siene Hoa aufschnieden. Un daut Gott wudd waut Grootet met am doonen. Un daut wia een Jeheemnis, waut bloos see, bloos de Elren un Simson wisten. Un soo wauss dis kjliena Jung opp un wort groot un stoakj. Sea stoakj. Un jo, sea stoakj, soo stoakj aus kjeen aundra Maun jewast es opp dise Welt, soo wiet aus ekj weet. Un Gott haud am jebrukt, jemoakt, wiels hee wauss en eene Tiet opp, wua daut israelitische Volkj lieden deed unja veschiedne aundre Velkja, Filista un soo waut. Wiels see soo sea lieden deeden, daut see emma unja dee faust wieren, ooda daut see fa dee musten Sklowen sennen un veschiedne aundre Sachen, dan muak Gott emma wada Menschen, waut an doavon befrieden, von eene jewesse Tiet, soo daut see wada kunnen frie komen. Von de Sklowarie. Jo, un Simson, Gott haud jedocht, daut Simson wudd eena von dise sennen. Un daut es, waut hee dan uk emma wada deed. Hee haft een grooten Kaumf jekjamft, poa dusent Menschen doot jemoakt un wua hee extrem, extrem stoakj wia. Un oba dan kjemt et en Simson sien Läwen aun, daut hee eemol jeit hee en een filistischet Darp nenn. Un dan, soo aus daut dan bie väle Junges es, dan, zrup, dan sent de Uagen no de Kaunt un kjikjen wajch. Un dan seenen see waut Schmocket. Un daut Schmocket, waut dis Simson sach, daut wia eene Mejal. Un dan säd hee to sien Voda: "Ekj well mie befrieen met dise Mejal. Un ekj well äa." Un de Voda sajcht: "Kaust du nich leewa een von ons Volkj befrieen, een von de Christen", soo aus see dan wudden to dee Tiet sajen, dee waut Gott nofoljen deeden. Oba sien Velangen wia soo stoakj, hee wia soo veleeft, daut hee sikj wull met dise befrieen. Oba daut es soo, wan maun eemol veleeft es, dan, mien Pa sajcht emma, dan jeit maun derch daut Fia. Wan et mott sennen, jo. Jo. Soo, dan jeit hee wieda un dan opp de Kjast, dan haft hee uk noch een Rätsel met dee un dan kjricht hee daut Rätsel nich. Daut es eene lange Jeschicht. Ekj kaun junt noläsen. Daut es sea, sea interessaunt, wiels daut fa ons aule es. Oba emmahan dan schleit hee de Menschen doot, daut hee kaun dise Menschen, waut daut Rätsel nich kjrieen, kaun Kjleeda jäwen. Un äwa däm, wan hee dan wajchjegonen wia, wan hee sikj soo oajad, dan haft de Voda aul de Mejal no eenen aundren jungen Maun jejäft, dan kunn hee dee nich haben, un de Voda bieet am bloos de jinjre Sesta aun. Es väl Trubbels sent en dise Jeschicht, es lang, ekj woa dee nich gaunz vetalen, oba dan, wia hee doll foadich un jeit bloos no Hus. Lota sajcht et opp eemol, dan jeit hee wada de Lenj opp eene Städ un dan sitt hee doa eene Hua, eene Huarerin un hee sajcht, un daut sajcht, un hee schlapt met äa, hee haft Vekjia met äa un daut es soo, ooda soo, daut wia, steit eefach bloos opp eemol em Bibelvarsch, aus wan daut nuscht wia. Un dan lota, dan jeit hee wada un finjt wada eene Mejal, waut am schmock sitt un daut es Dalila. Daut es Dalila, dee waut daut mieeschte von dee jeschräwen steit. wua hee dan met dee toop es un woo dise dan rutfinjen well, waut siene Krauft moakt. Un woo hee dan sajcht, wan jie mie säwenmol soo un soo binjen woaren, dan woa jie mie nich loskjrieen mea. Soo väl Krauft hab ekj nich. Un woo hee emma wada bewiesen kaun, daut hee mea Krauft haft, wan de Filista wullen am doot moaken, wan äwa däm haud hee sea väl Filista jäajen am. Dee wieren aula sea jäajen am, jo. Wan see soo väl jedonen haud un aunjedonen haud. Oba emmahan opp eemol kjrieech Dalila daut rut, daut de Har am de Krauft jeef. Soo dan, wan eemol aus hee schlapt, dan schäwen see am de Hoa, ooda schnieden dee gaunz auf. Jo, säwen Zap schnieden see auf, jo. Un doamet binjen see am un dan de komen, rieten am de Uagen rut. Jo, de Filista komen un stäakjen am de Uagen rut. Un nämen am faust un dan mott hee joarenlang rom ne Mol gonen. Daut es daut wia een Steen, wua een Holt aunjebungen wia, twee Steena opp'enaunda. Un dan must, normal wudd een Bura met een Rund Ooda een Sklow, jo. Ooda Sklowen. Soo, dan bungen see am aun disen Pol aun un hee must een Rund gonen un am wort vepitscht, wan hee nich jinkj. Soo must hee doa Jetreid, soo aus Korn ooda Weit ooda waut emma molen. Un bat dan eenes Doages de Filista een grootet Fast han un hee sajcht, hee well doa han gonen. Un dan jeit hee, een Jung, dee fieet am no twee groote Past. Un hee sajcht, hee well doa han gonen. Un hee länt sikj aun de Past aun un daut sajcht, jo, siene Hoa wieren wada jewossen, jo, daut sajcht, de Krauft kjemt wada am nenn un hee schift de Past dol un äwa 3000 Menschen storwen. Hee moakt mea Menschen doot en sienem Doot aus en sien gaunzet Läwen. Jo. Soo, dan doa hieet dise Jeschicht opp. Un waut, dit es eene sea interessaunte Jeschicht. Wie wudden dee werkjlich läsen, dee en Rechta 13 bat 17, daut es eene interessaunte Jeschicht. Oba waut kjenn wie von dise Jeschicht lieren, Heidi? Waut sent Lektionen, waut wie lieren kjennen? Na, eent es, waut mie oppfelt bie Simson, es, daut hee eefach met dise Frues spält, ooda hee nemt et nich iernst jenuach. Un ekj denkj, Gott, dee kaun daut nich säajnen, wan wie met Frues ooda met Mana eefach romspälen. Wan wie een Partner, ooda wan wie sajen, eene Mejal, wan ekj eene Mejal näm, daut ekj bloos späl, daut nich iernst näm, aus daut mien Partner saul sennen ooda nich. Hee leet sikj bloos, oh, sien Uag, dit sach schmock, dit näm ekj. Jo, uk Gott haud am je vesproaken, ooda Gott haud je am uk jewält aus een Leida fa de Menschen. Un hee kunn väl en sien Läwen nich doonen, wiels hee eefach hinja de Frues jinkj. Un daut es vondoag dän Dach krakjt soo. Maun sitt daut bie väle Menschen, dee maunchmol waut Wichtjet velieren ooda waut sea Wichtjet, waut Gott fa dän väahaft. Dee loten aules, wiels eene Fru ooda wiels een Jung ooda wiels een Maun ooda waut emma. Jo, dise Jeläajenheiten, waut väle Menschen haben, daut see kjennen groote Leirasch woaren, ooda see kjennen Prädja sennen, ooda see kjennen Gott deenen, un soo aus ekj säd, dan kjemt doa eene Mejal un oh, un doamet sent see aus faustjebungen, un daut nemt an de gaunze Frieheit. Un eene aundre Sach, waut ons wichtich wort, wia, daut Simson, dee helt nich sien Vespräakjen. See hauden een Bunt met Gott jemoakt, daut met de Elren un met Gott un de Enjel un de Elren un hee wieren de eensje Menschen opp de Welt, waut daut wisten, daut siene Krauft en siene Hoa wia. Un dit Vespräakjen hilden see nich, daut daut unja an bliewen sull. Un hee sajcht, jeff daut wieda, un doamet veliest hee siene veliest hee de Krauft. Jo. Na, hee wort aus een Sklow jemoakt, jo. Un waut ekj uk, waut wie noch, waut wie seenen en dise Jeschicht, es daut de Janka, hee lat dän Janka äwa aules harschen. Soo foaken es daut fa ons Jugend nich bloos em Seksuellen schwoa, uk en aundre Sachen. Daut wan ons waut jankat, daut es aus wan wie sent soo sea, daut de Janka äwa aules es. Jo. Jebungen. Faust. Jo, woo foaken sitt maun nich een kjlienet Kjint aul, dan sajcht de Voda: "Nä, du doafst daut nich." Un dan sajcht hee: "Bie mie jankat daut." Un dan fangt hee aun to stankren: "Mie jankat daut." Woo wie dän Janka nich kontrollieren kjennen. Un woo väl kaun daut nich aunrechten, wan een Janka nich kontrolliert woat. Jo, un wan maun soo aun Simson denkjt, 20 Joa must hee Mäl moaken met eenen Steen, wiels am eefach mol waut jejankat haft. Daut wia de diere Pries, waut hee tolen must. Jo, Heidi, waut es noch eene aundre Lia, waut wie hia rutnämen kjennen? Ekj denkj, eene aundre Lia, dee wie hia ut dise Jeschicht nämen, es, Simson haft eefach to schwind emma entscheiden. Maunchmol äwarumpel wie onse Situationen ooda wie äwarumpeln ons Läwen, wiels wie eefach aules too schwind entscheiden. Wie sent eene Generation, wua aules sea schwind deit. Maun kaun von vondoag bat morjen opp de aundre Sied Welt sennen met een Jet ooda met een Flugzeug ooda woo emma maun daut nant. Aules es schwind, Informationen sent schwind, aules rant schwind. Un välmol entscheid wie krakjt soo schwind aus Simson. Simson, maun läst daut enne Bibel no, hee äwalajcht äwahaupt nich. Wan hee eemol ne schmocke Fru sach, dan wull hee dee. Un onen nuscht to äwalajen. Un ekj denkj, maunchmol saul maun em Läwen, äwahaupt fa soone wichtje Sachen, saul maun sikj daut werkjlich äwalajen. Waut deit maun, woo wiet leeft maun dee Persoon werkjlich, ooda well maun bloos spälen, ooda, jo, daut es nich goot. Jo, daut es eefach Sachen, waut wie hia rutjenomen haben, daut wie kjennen nich spälen, ooda wie motten oppaussen un uk, daut wie ons Tiet loten motten. Soo, wie wellen aules bosich vondoag dän Dach. Eent, wua ekj die noch wada sea oppschaufen, leewa Jugendlicha, daut Gott die nich säajnen kaun, wan du nich no am wachten deist, ooda wan du bloos jeist, waut die jankat, un daut du doamet spälen deist, besonda wan du een Partner west haben. Denkj no, späl nich met dise Jedanken, ooda späl nich, oh, daut ekj woa met eene Mäl, dan de aundre Mäl, ooda de Mäl es krakjt soo, een Jung nom näakjsten. Daut es nich een Thema toom spälen. Lot die Tiet, bäd met Gott. Un vesieekj no aundre Biespels enne Bibel to kjikjen, wua see, soo aus Jakob, wua see dolla oppausten, waut fa eene Fru see sikj holen deeden. Vesieekj no aundre Biespels to seenen, uk von Frind, waut du hast, waut fa een Partner du finjen kaust, ooda woo du kaust wichtje Entscheidungen en dien Läwen träfen. Wie muchten die Gottes Säajen wenschen un wie wellen die uk eenen grooten Hug ooda eenen grooten Abrazo jäwen, daut du derch dit Läwen met väl Krauft gonen kaust. Bat daut näakjste Mol. Gottes Säajen. Dit Program woat en Bolivien produzieet. Wan du Froagen ooda een Thema hast, dan schriew ons no ons Facebook von Ekran ooda schriew ons een E-Mail no ekran@gmail.com.